Gumede iminyaka emibini ukwenza ezi zitatyu. Zibonisa ixesha eligqwetha ngoko weseluvalelweni eRobben Island nangovoto lika-1994. Ukuthi ibe la ngoba indawo yakubo indawo la akhulela khona, so ibifanelekile ukuthi ize la. Indlela entsha yokufunda ngotata uMandela. Izinto ezingafakwanga kwi-textbook ezenziweyo apha that I feel like thina as students as future leaders angomso kufuneka sizazile. Ndifunde apha njengoba I was browsing around ndibonile ubana uNelson Mandela wayenomonde. Emba lokuba oku kuzokuzisa abatyeleli. Veze esihlangalaleni oqala one siveza italent abantu abatsha abanayo ngale nyanga yolutsha. Nolutsha luzawufunda sasazi lufunde lukwazi ukudibanisa izitori ne-image ecacileyo esisitatyu. Zayo ihlabathi libhiyozela eMandela Month. Lo mboniso uzoboniswa kude kuphele inyanga kaJulayi. Ndingulwandile Mbulali, eMthatha.